Ja täna on niimoodi,
auhinnaks igale ühele on minuks diplom. Ilusa diplomit pole mina enne näinud. Meie parimaid näitajad, kas teid ei tea, kes see on? Õigus! See on Kristi Kuuba, kes täna praegu mängib momenti. Saksama, just praegu. Nii, ma aplaus palun. Kasma! Kas on mingi asja ka kasutatud? Nii, teine koht! Kolm! Oi, kõvas palun! Ja nüüd tänase päeva tšempion võitja Alive! Postiga. Ja hea
Love you so much.